Selum oras magihita sa na damang dainang nanulungan di bagat sa tuwat ta Diyos Kristus tapasada maruhat ang martang yang mahita. Dami ni dibata na sumurong siyan sa na roha. Ima mga ramoti ati-ati do pikira muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Amen. Hatani Tuhan nasa artuhita di bagasan partikyanon di may siyan buku Kolose bidu 2 mamuka masa na onom masuk satu esa pulusia omahatan ni Tuhan tapay ihuma di bagasan rahat tabi ope song pajakom muna di Kristus Jesus Tuhani songoni mahamu marparangi di bagasan ibana gabi marurat jala pinauli-uli mahamu di bagasan ibana togu marhapor siaon hobar tunan ajar ho tuhamuna lumobi ma hamu maroha mauliate jaga mahamu sotung diago di bahamu marhite-hite hata bisuk-bisuk do hata lesem naso maripola hobar tu tona ni jolma manghiton sia-sia ni hasilanon dada manghiton Kristus adi bagasan ibana do maringanan sadok gup ni ha di bataon marupahod dagi di bagasan ibana sa nang tuhamu hagugok naik ibana do ulu ni nasa hamuliaw do panggunggomion las di bagasan ibana do hamu tarsunat dada binay ni tangan laho mananggal pamatang ni namardagingon binahin ni na parsunaton na siyan Kristus ido ayat tertarang do hamu do ibana dinatardidi hamu las di bagasan ibana do rap hamu di paehe dinagabi porsia hamu diagugoon ni dibata na peyot ibana sinakka na mate asa hamu nang mate di bagasan akka pangalasyon do di bagasan sibu na tarsunati rapon ibana do hamu di paehe dinasinesanai nasa pangalasyota di sesado surat tangan i nadokpak kita i makapatik na maralohon hita di padadoi di lohoton tu silangi dipupusi do akka hamuliaw do panggunggumiot patardo di patutor duhon na sida di baybakko do na sida tunatalwi ope unang ma diuhumi halak kamu siala si panganon manang si inumon manang siala pesta manang porta ni bulan manang ala niari sabat pe halinu ni akka nanang rodoi ale Kristus ido na puna badan tung unang mahamu di lesan-lesani halak nagyot paula-ula na seret jala sumobba akka suru-suruan ditetakon do nanidanay di bagasan todina pinaburnang ni roha-roha ni daging na alaydang di persigatungi ului aysen ima lemagudang marguru tu debata sadok pamatangi naniurupan jala pinadomu niaka urat do ihot ido pajahon damang dainang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus sipata olo do lomos haporsiaon moloro akasitaon jala olo do mago akapangetusion hinorhon ni akapangetusion naibar di bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pala partikianon tung masetakas do di parwahon di parateatehon jala dihilala Apostel Paulus salut akka natinaon ni hanak jolma na porsia na dong di Kolose gudang do na sida ganggu ha porsiyon na marbosir may di siala gudang akka parpuda haliluon na berusaha padaun na sida siyan lomoni rohani debata
Parpoda aliluoni patupan sada pangajarion na mengganggu akka pamikirion. Nasuhar sian ajaran ni dibata. Nasuhar sian dalan ni dibata. Sa di pangasan akka parpoda haliluoni do habisonna. Sa di pangasan do akka parbinotuana. Jela di pangasan na sida akka hamaloon na. Dada nanay patuduhon lomoni rohani dibata. Alay nanay palipehon lomoni rohani dibata. Asa unang porsiya julmay disaluh na haluan ng pinasaan ni Jesus Kristus. Di bagasan situasi na adoy sa roh hadot pikiran. Di Tomos Apostol Paulus masurat na manopot huria Kolose. Na nagpatugun ha porsiya dinasida. Asa totong nasida ho di bagasan ha porsiya maka porsiya ito ka. Asa totong nasida managda balgan ni hulong ni debata. Jala asa totong nasida mamuji-puji debata. Jala patuduhon patbuin ni ha porsyaon. Marhite-hite parangin na dinggan hubar tulomo ni ruang ni debata. Di bagasan terpuja mitaon tumasetok takas do Apostol Paulus asa gabi marurat. Jala di Pauli salu na ha porsyaon ni nasida. Asa totong nasida togu maka porsya itu ka. Nang pegudam akaparpoda haliluon. Takas di payung Apostol Paulus. Takas di pasah ibana sungguh dia holong ni debata. Takas do ibana di bagasan ibadah do maringan sandok gok ni hadebata marupahon dagi. Namar lapatan takas di pasah ibana holong di bagasan Yesus Kristus do. Salhuna jelmai dapat tua. Holong di bagasan Yesus Kristus do. Salhuna jelmai madapat hasonangan. Holong di bagasan Yesus Kristus do. Salhuna jelmai disesa kedosana. Panesaw ni dosa na pinatuduhon ni Yesus Kristus. Marhite-hite na tarsilang ibana. Takas batudur holong ni demata. Dan dipangasahon Yesus Kristus parbinotuan. Dan dipangasahon hadirion na. Ala dipateridahon do holong ni rohana. Aduldo pangajarion na pinatudur ni Yesus Kristus tujuan may. Siya nakapangajarion na pinasa niya kapatpoda haliluon. Akaparpoda haliluon. Holang makatay do na sida malo. Holang ima manuturi do na sida malo. Alay dang mangulo na sida di bagas na kapanuturi. Damang dainang nanolongan di bagas at tuat Yesus Kristus. Marhite-hite jami taon. Dujahan ang sahat tuhita. Dido Tuhan mengasihi dan menyelamatkan umatnya. Dihaulungi di bata. Jala di balua do nasa jolma. So dia do jolma nang pinalua ni di bata. Jala jolma nang dihaulungi di bata. Naparjolus sahali. Neko dohoron na tuhita garuk marsada-sada. Setiap orang yang sudah diselamatkan oleh Yesus Kristus dan yang sudah dikasihinya. Maka orang tersebut dia harus percaya sepenuhnya hanya kepada Tuhan. Nasa julma ng porsiya dibalgan ni hulong ni debata na ginaluna di bagasan ngoluna. Ikon holang marha porsiya tu debata sabing. Hanya Tuhan yang dia percaya dalam kehidupannya. Gudang dosa nara na manginaang. Dan Tuhan bediha porsiya. Na diha porsiya at guguna. Na dihapor siya ka parbino tuana. Na dihapor siya aka haduan. Gudang dos senarion parpoda haliluoni dan dos beso manarong di Kolose. Gudang do aka parpoda haliluo si senarion na berusaha mangago hapor siya na Kristen. Contoh na alam mo ra ibana. Di patupaybana may ibarat na pas dari minggu. Pesta ulo-polo. Asa marulo-polo sudidang jolma. Lupa jolma tu gereja alam ni namar pesta ulo-polo. Mamestahon sada-sada ulao.
manginang ragam do dipakai portibion neng mangago hapor siya. Tetapi lewat firman ini kita mau diingatkan, sekalipun dunia ini berusaha memberikan apa yang kita pikirkan, apa yang kita memuaskan diri kita, tetapi Tuhan memberikan yang terbaik dari yang bisa diberikan dunia. Alenia manginang ala nang diholongi di bata kita, nang dipalua di bata kita di bagasan holong ni rohana. Marhita iti Yesus Kristus, alini kutuku mahita makaporsi Tuhan. Apapun yang terjadi di dalam kehidupanmu, jangan pernah engkau meninggalkan imanmu, jangan pernah engkau menduakan Tuhan dalam kehidupanmu. Ingatlah songonedok apostol Paulus, nunga pola mati ibana di hapinor silang, jala di bagasan ibana saat do tuhita guguk naik. Di bagasan ibana di palua do hita senakagonggoman di portibio. Karena kita sudah diselamatkan oleh Tuhan, maka hiduplah sebagai orang yang sudah diselamatkan. Kurang ada behosum di bagasan malu. Nah, padua hona manginang senhata di Tuhanon nang takas di dok tuhita gaduk marsada-sada akajon manang di palua di bata di bagasan Yesus Kristus dan olu beman manghumi doana. Contohna dari bagasan ayat 10 onom sampai tu 10 sia. Di satakas di dokon, ope unang ma dihumi hala kamu siala si pangano manang si inoma. Manang siala pesta manang polta di bulan manang ala ni ari sabat. Halinu niaka nanang rodoi ale Kristus do napuna badan. Nomor 8, ketika kita sudah diselamatkan oleh Kristus, jangan kita menjadi hakim untuk sesama kita. Ketika engkau makan dan orang lain tidak makan, jangan engkau katakan orang yang tidak makan itu menjadi berdosa, membenarkan dirimu. Unang alanya kasih panganon gabe tubuh sogoni roha. Unang alanya kasih panganon gabe tubuh panguh minta kadonga. Tetapi Tuhan mengatakan kepada kita lewat makanan atau marhite-hite si panganon, ikut petunjuk hapor syaitan. Jangan memaksakan kehendak dalam kehidupan ini, tapi paksakanlah kehidupanmu sesuai dengan kehendak Tuhan. Nah, patuluna manginang senhata di Tuhanon nang didok tuita gaduk marsada-sada. Jelma naun dihaulongi di bata jala di palua di bata iko di patalidahon doi di bagasan ulaun nadinggan. Di bagasan ulaun natugu. Di bagasan ulaun lomoni rohani di bata. Maka firman ini mengingatkan kita, sehebat apapun dunia ini berusaha merongrong iman kita, tetapi kita selaku orang yang sudah diselamatkan dan dikasih oleh Tuhan, ikut totondo kita mangulauna dengan membantu lomoni rohani di bata. Gulauna dengan natapat upa. Songon hatarin hapor syaitan. Holong di debata na dileot tuhita garuk marsada-sada mengajari kita patudun hapor syaon asa totok kita hot di bagasan hasil tongan di debata. Ingatlah bahwa kita dikasih oleh Tuhan, bahwa kita diselamatkan oleh Tuhan. Maka selaku orang yang sudah dikasih oleh Tuhan dan diselamatkan, buktikan itu dengan iman yang bertumbuh lewat perbuatan yang nyata. Amin. Pertanyaan kita. Moliati madiho ali Tuhan debata Jehovah dia sidok dengan dibasa. Nunga taruli hai marhite-hite hatam dia pala partikeno. Ajari kami asa totong hok di bagasan haporsen nami. Asa totong haporsen nami marula marparbue. Jalahan patudon di bagasan akapabahen na sigan upari. Moliati Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martanya kami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan memas-masuh kita.